Kam dak nelitum rong akam ke nelisi proposal nangpidun nangchangdun nelisi nangchangdun neliphan ke khobor ta avepin mo ho. Kodak abang lo? Sarpo Kathar he, hala Dorsing Kramsa aphan kipi he. Nangtum banghini le klem kali ma? Nephan ke thang nang khobor pidet ke neke. Lasi bai do bana chethanpo ne abang ke APHLC jondun rong mo pulo. Nangli election ahut ta neli ta 85,000 nangchekross dun mati sir. Neli lam methang ningje hem peme ti ko sem. Ko sem, lam ningje peme ti. Lason kali. Kachingki aniyom ason henlo pai ko nang inut MLA pen chingki nai aniyom ason henlo pai. Ne ke nang election ahut ta 85,000 Are ne, kali ne ko, ne ke nangtum pen klem ra pen si nangpu mati ko, nang ne ke non si chinilang mati. Nang ason henlo pai nang nephan nangkarju nai. Nang nephan lason lo nangpu nai. Athe ne ke nang election aphan 85,000 nang. Are ne nangtoi ma, nangchekross non pu ne nangtoi ma. Nangtoi te ne ke. Ante, heta ne nangpipe pu ne nangpu ma nangphan. Ante non ke akam ke bang aphan pilo mati. Bang aphan pipe mati ko ne, nangtum mati nangpilo mati. Non ke Dorsing ke bang a scheme heta bang alo, non bang mistri logai lap punai lap lo jo. Heta ti ne kachingki apor dolang mati non ta. Pilo nang nephan lason nangpu he ko nang sem. Ne arji ding ulo mati sir, kam nang. Arji ding ulo pilo te ne ke nangtum mani mesti nangpilo mati. Non ke ne ke nang longle pu nang pini nangchethan nang. Nang nangthan pen nangning thipit nai pai ko nang. Ne ta ning ne ke monit kali pai ko. A proposal. Ne ke a proposal nangpidunlo ne, proposal ateng pen nangklem pilo ke. Nangtum banghini klem ra pen noi pulote ne konatlo kechokche kedo tok ta. Lake Dorsing ke pini an. Nangtum Dorsing kechokche ke nang nephan lo ma nangpuji ante. Nangliphan nangpu nangkok ko sir. Ante pilo nangpu nangpo nephan. Athe ne Dorsing di kechokche mati ko. Penap penap di pakeng nang. Neli ke hang de nang. Nangji pu. Ha, ne tong toi ma se man chelang morino pu ne tong toi mante. Alam ang neli ke along, agom long de lo mati sir jo. Agom long de, agom long nangpo. Agom longle ke nang pini ma nangthan nang mati ko. Non ke mistri pi-et ako kam de neli nangchehang lo mati sir je. Are poisa pipe lang mati. Poisa pipe de lang mati. Sekai sida poisa pipe lang mati. Ne ta ha ningkan ko-an pen. Eh ko sem, oi sem. Ne po party kali nang po party kali ko. Lason chether nang ne. Kachether ko kali sir. Lam ningje peme na. Lam ningje peme. Song kali. Ne nangphan nangpipe pu kali mati ne nangphan. Ne nangphan nangpipe pu kali ke. Ningkan pho kachok ko sir nangli ta neliphan. Are ne nangphan nangrap le pala semitang tha to. Nang nangrap lo. Ante nang semitang o sala ne nangrap le pinlang pura. Son kali, dei. Eh ko, lason kali. Ne election dote ma, setame lason kali behave nai, dei. Kali ne, sem, ne son kali. Nang hai nangji pu 85,000. Are, ne nangphan ho do chekhro do bang pupe mati. Ta ne non ta nangtum masi ne nangpi mati ko kam. Oi, sem. Ne nangphan, na lason kali, lason nang behave ri nang nephan. Behave ne ta ning oi lak sir, athe ne ta keduk monit ne hem an chu. Keduk monit la nang, are ne nangphan, sem nangtum mani, Dorsing ma cherap mo bisi ne apu mati ko. Dorsing te lason ni nangphan nang birta tedet lo. La itum hangthu nang laphan. Ne ta nangphan nangji. Lake recording sir de, nangli neliphan kangton do. Sut marni pu. Nangphan ali ko, oh, recording piling piling. Oh, nang nephan sut marni pu nangkangton ne recording. Lason kali nang chi behave nai ne nangphan son apu kali mati. Sut marni pu nang nephan nangkangton do ne recording kori si ne nangphan nangchingki sir de. Oh, ko. Nang recording kori peme peme po. Oh. Nang nephan blackmailing nang kori po ja kali. Blackmailing kali nang nephan kopisi behave ma pu ne ta nang recording ne. Ne ke nangphan nangpipe pupe mati. Ne nangchohang alo batai aphrang ne. Are ne nangphan nangchohang alo si ne ke nangtum hani cherap mo pu mati. Ante non ne ke nangphan, are, are, di bang lap lo. Kali di nangphan je, lake nangphan nangchelang ponpedet pu ke, non si nang nephan nangthan lang mati ko. Ante akam nangvang alo pu de ne phone number ta do mati sir. Ne ke ekdom. Are nangtum angbong, nangtum angbong chingki ke pu ke, nangtum angbong chingki kedet pu ke ne ke chine mati ko. Dorsing nangphan thanthe mati. Sir. Oi, Tilok. Ta, toi Dorsing ko koi nai niki, toi sem lot kori bule. Ta hala Tilok pen chingki tha yo. O Tilok pen chingki tha. Ne ke pini arni ta against leng chingki tha na. Ne Tilok pen chingki tha. Murtu nai na. MP election ta ne ke Joyram Engleng ne hem vang seta ne ke vote masi pe Congress aphan. Hello. অ, মইতোতো কিমান বাৰ কৈছো ন, মইতো কাম, এতিয়া MLA, আগৰ MLA তো মই একটা কামো লোৱা নাই, জয়ৰাম ইংলেং থকা সময়ত। হ'লেও মই গোটেই লিডাৰক দিছো। মই কাম লোৱা আছে নেকি? সোধক। কিন্তু এবাৰতো, কমচে কম, আমাৰ MLA যোৱা ইলেকশ্যনত মই মোৰ নিজৰ পকেটত ঘৰত ভাত খাবলৈ নাই, তথাপি মই 85,000 জব কাৰ্ডৰ পইচা মই খৰচ কৰিছো। এতিয়া কাম আহি যোৱাৰ পিছত মোক খবৰ দিয়া নাই। আৰু যোৱাবাৰো খুজিছো ন। মই এইবাৰতো আজিলৈকে দিছেতো পাৰ্টি পলিটিকেল কাম ICDS-টো। কৰা নাই। ICDS ঘৰটো দিছেতো। কোনটো দিছে কওক? এইটো সৰ্পকাথাৰ, দৰচিঙৰ পৰা দুইজন। মিস্ত্ৰী গোটেই আহি পাই গ'ল। আজি এতিয়ালৈকে মোক ফোন এটা কৰা নাই। ঘৰটো মোৰ ঘৰৰ পৰা এক নলো নাই, দৰচিং ক্ৰামচাৰ ঘৰৰ মোৰ ঘৰত। সিহঁতে এগেইনষ্টৰ পাৰ্টিৰ কাৰণে দিব লাগে নে main genuine পাৰ্টিৰ কাৰণে দিব লাগে কওক? এগেইনষ্ট নহয় অ', দৰচিঙো ক'ত এগেইনষ্ট হয়? আগতো এগেইনষ্ট আছিলে ন, BJP। আগততো বেলেগ কথা, এতিয়াতো এগেইনষ্ট নহয় না। মোৰ নিজৰ এই যোৱা MLA আমাৰ এই ৰংহাং ছাৰৰ MLA election টাইমত মোৰ নিজৰ পইচা দি মই দৰচিং লগত দুইজন কৰিব দেই বুলি কওঁতে আপুনি মানিছিলে না তেতিয়া? কোনোবা মানা নাই নেকি? কওকচোন। মোকতো ক'ব লাগিছিলে। অ, দৰচিঙে কোৱা নাই, বেলেগ কথা। এতিয়া তাক কম আমি কেলে এইটো ভুল কাম কৰিছে সি। পৰিয়াল নহ'ব নহয়। পৰিয়ালক দিয়া নাই অ', দৰচিং কি MLA ছাৰৰ পৰিয়াল নেকি? পৰিয়াল কথা নাই, নাই, নাই না, কিন্তু আপোনাক কৈখিনিয়ে দিছে। দৰচিং আৰু চেম দুইজন কৰিবি দেই তহন্তে বুলি কৈখিনি দিছে না। আৰু এতিয়ালৈকেতো দৰচিংটো আজি কাম গোটেই আমনিৰ পৰা, মিছাৰ পৰা মিস্ত্ৰী আহি চব কাম কৰা হৈ গ'ল। এতিয়ালৈকেতো মইতো মোক জনাই নাই। অ। এনেকা নহয়তো। পুৰণা, নতুন পুৰণা হওক, কামটো দিব লাগে। আমি সেই পুৰণা BJP কাৰণে নাচাই নেকি? এনেকা নহয়। চাব। নোচোৱা কথা নহয়। মই বেয়া পাইছো এনে। চাব। আৰু আপোনাৰ কামটো ভাল লগা নাই। খালি নিজৰ মণ্ডল কমিটি বিলাকক সুধিবি, কাক কাম দিব লাগে নালাগে। আপুনি সোধক না তাক, এই আমাৰ কামচিং বেক মই সোধে না নাই? কমলক সোধক, মই সোধে না নাই? মইতো হয়, এতিয়া বৰ্তমান মই পদ নাই। হ'লেও মইতো পাৰ্টি, এতিয়ালৈকে পাৰ্টি আৰু কাচে বাইদেউৰ লগত সোধক, প্ৰত্যেকটো কামত সোধে না নাই? হ'ব। মইতো সোধে, মোক MLA সুধিবি কোৱাবিলাক চব সুধি আছে মই। হ'ব দে, এনেকা ক'লেতো। সুধিখিনি কৰি আছো। আপোনালোকৰ দিন হ'ব দিয়ক। নহয়, তেনেকা নহয়, চেম দা। হ'ব। আমিতো মানুহ নহয়। কোনোবা মানুহ হয়, ঠিক, তেনেকা নহয় অ'। মই নিজৰ পইচা দি ভণ্টিৰ নামৰ পৰা কাম এটা আছিলে, সেইটো কামৰ লাভ আছে 85,000। 85,000 মই 1 টকা নোখোৱাকে